Тӗп хула пухӑвӗн депутачӗсем килсӗр-ҫуртсӑр ҫынсене йышӑнакан центра ҫитсе курчӗҫ. Чиновниксем пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисен шӑпипе тата учрежденин майӗсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Леонид Петров каласа кӑтартать. Ҫак ҫурта лекекенсем чи малтанах карантин урлӑ тухаҫҫӗ. Реабилитаци центрӗнче 20 вырӑн. Ҫапкаланчӑксене тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ, сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулталӑкне кунта виҫҫӗре яхӑн ҫын вӑхӑтлӑх кӗтес тупать. Учрежденире хӑй ирӗкӗпе килекенсене, эрех-сӑрапа айкашманнисене ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама тӗв тунисене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Ҫуртсӑр ҫынсене документсем туса паратпӑр, ҫавӑн пекех ҫӑватпӑр, тасататпӑр, каҫхине пӗрре апат ҫитеретпӗр. Вӗсем каҫхине пуҫтарӑна пуҫлаҫҫӗ. Тепӗр кунне ирхине ирех кам хӑйӗн ӗҫӗпе тухса каять, кам ӗҫ шырать, кам больницӑна каять. Статистика тӑрӑх, Чӑваш Енре документсӑр, ӗҫсӗр тата килсӗр-ҫуртсӑр 2000 ҫын пурӑнать. Нимсӗр-мӗнсӗр тӑрса юлнӑ граждансен ытларах пайӗ ултавҫӑсен серепине лексе килне-ҫуртне ҫухатнӑ. Ҫакна вӗсем хӑйсен аллипе ҫыракан анкетӑра та ҫирӗплетеҫҫӗ. Центрта урамра пурӑнакансене май килнӗ таран пулӑшаҫҫӗ, япалисене дезинфекци тӑваҫҫӗ. Пӗр уйӑхлӑха тӳлевсӗр ҫывӑрмалли вырӑн уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫынсемпеле ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Вӗсен кашнин хуйхи-суйхи, кашнин чун ыратӑвӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эпир лӑплантарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн психолог пулӑшӑвӗ пур. Ҫавӑн пекех тухтӑр пулӑшӑвӗ пур. Ҫӑвӑнтаратпӑр, тӑхӑнтартатпӑр, чтоб таса пултӑр. Рентгена каймашкӑн. А то унта тоже таса мужчинсене йышӑнасшӑн мар. Вот вара рентгена кайса килет те туберкулез ҫук таки вара эпир принимать тӑватпӑр. Давление те виҫетпӗр, градусник та лартатпӑр, перевязкӑсем тӑватпӑр. Депутатсем кашни пӳлӗме кӗрсе курчӗҫ, ӗҫри йывӑрлӑхсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсен йышӗнче шалу сахал пулни, кадрсем нумай тытӑнса тӑманни тата ытти те. Ҫавӑн пекех ҫурт меллӗ мар ҫӗрте пулнине шута илчӗҫ. Промышленноҫ лаптӑкӗнче вырнаҫнӑскере шыраса тупма йывӑр. Чиновниксем ҫапкаланчӑк ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ, центра спонсор пулӑшӑвӗ парассине сӳтсе яврӗҫ. Хӗрлӗ Хӗрес пӗрлешӳ пулӑшать пулин те учрежденире тӑтӑшах савӑт-сапа, тумтир тата ытти хатӗр ҫитмест. Ҫавӑнпа та ыркӑмӑллӑ ҫынсене май килнӗ таран пулӑшма ыйтаҫҫӗ. Социаллӑ центр хуҫалӑх тӑкӑрлӑкӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Телефонӗ 63 13 33. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.